Salam aleykoum. Bonzour, bann kamarad frer e ser zournalis. Nou pe zwenn zordi pou komant laktialite, insidan ki'nn arive, insidan bien malere, nou kapav dir, ki'nn arive yer. Alor, kouma dir Abou Siddiq, nou ena enn kolaborasion etrwat ek tou bann dimoun ki la, ou trouve, Majid Almizan, nou frer imam Saïd Maman, Nawasha Government, travayer sosial, oubien Ali Djoukan, travayer sosial. Ena enn koordinasion bien fraternel, e tou bann problem nou kontan diskite ar nou. E zordi nou ti kontan fer enn pwin de pres pou deplor sa ki'nn arive yer. E pou koumanse, nou ti pou pas mo frer Reza Parouti, prezidan de Al Mizan Islamic Center. Frer Parouti. Assalamu alaikum, bon apremidi, tou bann zournalis e tou bann dimoun ki pe ekout nou. Kan finn met zonn rouz dan Vale Pito, dayer, enn kout antre, nek finn dir zonn rouz. Pa'nn gagn lokazion prepare bann dimoun Vale Pito. Bann dimoun Vale Pito finn aksepte li. Pa finn fer okenn komanter, zot inn aksepte sa 15 zour, 14 zour ki finn met sa zonn rouz la. Me selman, kan yer, le 7, ti bizin dernie zour, pa finn gagn okenn kominikasion, ki pou arive? Bann dimoun koumans ankoler. Vedir, lakoz samem ki bann dimoun ankoler, ki yer pa finn gagn kominikasion, apre ki finn aprann ki sa dernie ka le 28 la, apartir sa, ti bizin donn ankor 14 zour. Ti bizin fer nou konn sa avan. E dayer, kouma nou kone, dan Vale Pito, nou gagn zis de ka, si nou konpar avek Lil Moris, kantite ka ena, Vale Pito pa ti merit enn zonn rouz. Alor, mo mesaz ki mo ena pase, se zot ki aziz. Mo remersie mo kamarad Parouti pou so mesaz. La nou pas enn dimoun bien inportan, nou frer Imam Zaid Imaman. Le 24, 4 er, tann dir pou met zot dan zonn rouz. Pou pran 4 er pou vinn ziska sa bann zour la, soley kouse ver 6 er mwin 10, kisannla ki'nn pre pou al pran komision tou la? Sa ki nou ena lakaz, nou kontant nou. San kont ki lape pankor vini, ki zot pou al aste lor le 24. Ariv de semenn apre, nou trouv nou in between dan enn sitiasion. Bann frontliner kouma bann scavenger pou ramas bann ordir, pa gagn rant dan landrwa. Nou trouv nou dan enn sitiasion, bann basic needs de nouritir, e sa zot pou kapav konfirm li, lotorite, al get bann kamion, komie inn gagn permision pou rantre. Pa lapermision depi lotorite, se pa lapolis, depi zot konpagni mem, parski enn kamion, li pa enn frontliner pou li rant dan enn zonn rouz. Donk, salesman la pena pou pran sa. Li pa pran okenn responsabilite, li prefer pas sa landrwa la, li ale. Pandan de semenn, nou dan enn landrwa ki pena okenn sipermarse. Ki ou atann inn ariv stok sa dimoun la dan so lakaz? Dan de semenn, san atann aster, ou nek dir li kouma pe extend. Met zot enn moman dan sa plas la. Donk, sa aksion ki'nn pase la, sa violans la, oubien kouma ou pou apel li, pena okenn dout, nou tou pou kondann li. Me selman ki kiksoz ki'nn pous bann la pou fer sa? Parey koumsa mem kan ou get li aster, ou kone, ou pa dan enn pei militer, ou trouv, si pa bizin avoy par kamion SMF, tou sa, ou panse kouma si ou ti met de trwa lapolis mem, ti asize, ti koze. Nou, nou pa ti fini koz avek bann dimoun la pou fer zot konpran. Ankor ena zanfan pe al legzame, pe bizin pas ar militer. Ankor ena zanfan alinteryer la ki inn et tromatize par bann reaksion ki finn arive depi kot sa, depi bann erer ki bann ki alatet finn fer. Asim nou responsabilite. Wi, finn ena enn derapaz, nou aksepte li, dan lesans ki nou bizin kondann li. Me selman rod lakestion de pourkwa, kifer inn ariv sa. Pas laparol a nou kamarad Nizam Nasrullah. La, mo fer enn ti rezime ziska le 23, kot minister finn fer tes PCR, li finn gagn zis 28 personn. Inn ariv le 24 lindi, ver 3 er, 4 er, lotorite finn desid pou met zonn rouz a Vale Pito, e mo krwar bien, akoz li finn gagn 28 tes PCR lavey. Le 24, finn met zone rouz, le 25, nou an kontak. Bon, si letan zone rouz rantre, toutswit, mwa, vinn dan mo latet, mo mazinn sa bann dimoun ki travay gramatin, manz tanto, marsan anbilan, ki bizin gagn lapey toulezour, pa pe kapav travay, pa pou kapav travay. Kouma zot pou fer pou nouri sa bann zanfan ki zot ena la? Parski dan Vale Witot, zot tou konn tre bien, ena boukou bann marsan anbilan, boukou bann dimoun ki travay dan lakaz dimoun, boukou bann marsan dalpouri, boukou marsan roti, e bann travay ki travay pou zot mem, zot pa pou kapav gagn lapey, zot pa pou kapav aste manze toulezour, sa pou repoz lor bann travayer sosial. Le 25, savedir enn zour mardi, toutswit nou pran kontak avek Dokter Venkatasamy, par lintermedier Lisa Ramtoola, prezidan Granmadi, li dir nou fer enn tes pli vit posib pou nou kapav donn lotorite sa bann rezilta la, pou nou kapav sot dan zone rouz, pa pli tar ki dan sa 15 zour la. Toutswit nou pran kontak avek Dokter Venkatasamy, nou finn deside pou met tes PCR zedi le 27. Zedi le 27, kan nou fer bann tes PCR, nou finn gagn 823 dimoun ki vinn fer tes. Ladan nou ena bann abitan Val Pito, ansam avek Shehzad Dowlut, nou finn resi ramas 823 tes. Ladan finn gagn zis de ka. De ka la, li finn dekouver vandredi le 28. Enn ka trouv dan lari Crimea, enn lot ka trouv dan lari Alma. Erezman, inn fer tes la, ki lotorite finn resi ankadre sa de fami la. Nou kontign fer nou tes, savedir vandredi le 28, nou fer tes, nou finn gagn 298 ankor, ki zero ka. Dimans le 30, nou finn fer, Al Hudaybiya finn organize, finn gagn 419 tes, zero ka. Le premie reorganize, finn gagn 224 tes, 234 tes, antou fer 1774 dimoun ki finn fer tes e finn gagn zis de ka, sa osi le 28. La, nou kolabore plennman avek Minister Lasante, avek lotorite konserne, plennman avek lapolis e tou bann dimoun, tou bann vwazin, tou bann masjid inn donn koudme pou nou resi gagn sa rezilta la. Nou, nou bi se nou kolabore avek lotorite konserne pou ki li pa penaliz nou, li fer nou kouma linn fer la. Olie le 7 li large, li finn fer nou vinn ankor azour, bann zour adisionel. Li pa korek ditou, nou, nou dir kouma, kan nou fer sa 1774 tes la, nou gagn zis de ka, vedir bann li tou pa malad. Bann ka ki pe gagne andeor, se bann ka ki finn met dan karantenn. Par exanp, inn gagn bann ka dan lari Charlie, bann ka dan karantenn, inn gagn bann ka dan lari Alma, bann ka de karantenn. Savedir, nou dimann lotorite ki pa ti bizin penaliz nou, ti bizin larg nou. Nou dimann lotorite ki li ti bizin anlev sa zone rouz la dan Vale Witot, parski Vale Witot pa malad. Zordi, nou kone ki nou ena boukou kiksoz ki manke dan Vale Witot. Bann kiksoz de baz. E swit a sa ki'nn arive yer, mwa, parski zot tou finn elabor lor la, insidan finn arive yer, li sinp, li enn sinp kestion de kominikasion. Alor, lotorite konserne bizin kone kisannla ki'nn fote pou pa kominik sa nouvel la o moman oportin. 2 er, 3 er, 4 er, 5 er, 6 er, 7 er, Vale Witot ankor pe atann ki so pozision, eski rouz inn reste oubien rouz inn ale? Personn pa'nn kone. E sa ki tris ladan ankor, enn manm di komite, National Covid Committee, olie ki li kominike, li pe perdi so letan polemike lor Facebook avek sertin dimoun. Me tou sa, nou kit sa dan lame lotorite. Sirtou nou fer enn apel o Premie Minis, ki sa dimoun ki'nn fote la, bizin sanksione, parski sa ti kapav debord dan enn zafer bien, bien grav. Nou espere ki sa pa repete. Vale Witot inn donn lexanp, inn donn enn bon lexanp de sa konfinnman la. Pa finn ena okenn insidan grav dan Vale Witot. Ou kapav chek li dan rekord lapolis. Ena bann ti insidan, biensir, dan tou landrwa finn ena. Me sa debordman la, se enn debordman ki'nn provoke, e nou espere ki lotorite pran tou an konsiderasion, ki sa leres de konfinnman la pas bien, ki nou bann frontliners, kouma bann scavenger, gagn lantre, gagn sorti fasilman, ki bann distribision de bann baz alimanter, bann nouritir pase konvenableman. E mo swete ki nou resi sort dan sa difikilte la le pli vit posib. Mersi pou zot latansion. Mersi, mersi kamarad Ali Dukan. Mwa, mo asiz devan mo televizion, 7 er edmi, mo dir pou nou pou gagn informasion, ki pou arive, nou tann rimer, nou tann informasion. Dir ou komie Covid ena, komie Covid pena. Pa mem dir ou si pi anlev ou pi gard Covid, zone rouz Wadevito. Se 8 er fini, dapre Government Gazette, 8 er li fini. Be 8 er li kapav gagn informasion. 8 er, dimoun sort lor sime. Zot ti krwar Covid, lockdown inn leve, zone rouz leve. Se 10 er mwin 20 ki GIS tir enn kominike ki zone rouz mintenir, sa osi ti pa dir ki la. Apre ou gagn sa pli tar, enn sort de kominike de, enn, kouma apel sa? Government Gazette, aswar nek, mo pa kone komie dimoun lir Government Gazette, aswar nek, ki pe mintenir ziska le 14 zin. Be nou, nou trouv sa enn aberasion ek pe fer domine ek enn landrwa kouma Vallée Pitot. Parski kan mo pe get informasion toulezour, 15 pa kone ki landrwa, pou set landrwa, 10 laba, trwa laba, kat laba. Vallée Pitot, sa osi sa bann ka ki ti ena Vallée Pitot la, si enn ka ti gagn dan lekol, enn ka ti gagn dan Waste Water Authority, lot ka gagn Quatre Bornes, pou sa bann ka la ki Vallée Pitot inn infekte. Dan kominote mem pa ti ena ka. Ek lakoz de ka, e kouma madam Gou inn dir, li pa pe trouv vizibilite. Mo pa kone lor ki pwin medikal zot gete pou sanksionn Vallée Pitot. Ek aster la, zot pe dir, zot pe get a la limier de analiz medikal. Nou ti oule kone nou, nou osi nou pa bet, ki sa bann analiz medikal la? Ki sa bann paramet zot servi pou met zone rouz la? Tou sa nou bizin kone, ek yer nou, enn kamarad inn telefonn le dokter Jack Akbal, enn zourne pa gagn li lor telefonn. Telefonn li pou, ki li pou dimann li? Pa dimann li servis pou rod kone si sa zone rouz la tire ou non. Me nou, nou fer lapel gouvernman, ena boukou self-employed dan Vallée Pitot, ki li inplimant Self-Employed Assistance Scheme, ena bann Government Wages Scheme pou bann ti anplwayer, bann ti sosiete. E mo kone inpe tar, me pou mwa zin li kapav fer sa. E du point de vue humanitaire also, bann, pena gran supermarket dan Vallée Pitot. Pou kapav stok marsandiz. E o pli vit, a la limier bann dernie rezilta ki gagne, dan de trwa zour, anlev sa zone rouz la. E nou, nou la pou koopere.